Imbag nga rabi ite manen kakabsat kahit mi iti umay kumablao kada kayo. Ket dagiti kakabsat nga us-usorenda daytoy panaginadal tayo kadagiti care groups da uray pa iti panagigimong kakabsat iti midweek kablaawan da kayo ket kayat mi nga idanon iti bendisyon ni Apo Dios kada kayo kakabsat. Babaen kadi kada ito'y panaginadal tayo managkata ma amuan tayo kakabsat ket agbalintun nga paset iti panagbiag tayo. Dayjay nga naindaklan nga ayat ken panagsalakan ni Apo Dios kada kayo. Agkararag tayo kakabsat. Maminsan pa'y umay kami ken kaw Dios amami nga dapat sa dilangit. Kada ito nga oras iti rabii agyaman kami ama. When nagyaman kami agsipud sika iti Dios na nangited kada kami nang nangruna iti sarunat mi. Inpakadwa mo Dios digiti napili nga bendisyon nga kasapulan mi tinatawad. When adu digiti panagamamak urayen ti panagbuteng mo Dios iti mapaspasamak kita. Umanyalakit din tanatalkit kami ang datital namin. Tanda kami iti sidong iti kinamanagayat mo ken iti panangaywan mo kada kami. Iti ingkam panagadal iti napateg nga saom itata. Dawatin niyo Dios nga bendisyonan mo kami. Dawatin ningit Santong Espiritu sukumay iti mangipaawat kada kami. Dagitoy nga napateg nga paset iti nasantuan mo sa bendisyonan mo Dios digiti gayem mi. Nga kankanayon nga kadwami nga kukuray. Tapno daytoy saom isuit Dios iti pagiinladalan mi. Agari kuma iti pamati ken ayat kadagiti panagbiag mi digiti dawaten mi ken anak ni Jesus. Amen. Sakbay iti amin kakabsat ket kahit kuman iti kumaglaaw. Adda digiti gayem tayo nga naayat ket kayat ko kabsat nga kablaawan suda. Iti maysa nga paset iti panaginadal tayo na naganak I mentioned. Iti maysa nga gayem nga ni Sister Rochelle Agramon kakabsat. Maysa nga taga Ilocos Norte nga gitatan. Binindisyonan ni Apo Dios sa Agraman iti pamilya na dada kakabsat iti malasig ti tao dada Jewels. Ket yaman kami Sister Rochelle saan laeng nga kadwada ka nga agad-adal kada ito sa una po Diyos. Pa-check nga kadwada ka maten nga agur-uray kada ijay. Maikadwa mapanagparang ni Apo Jesus. Tamay sa ka nga anak na kakabsat ko. Yaman kami iti kinamanagayat mo. Yaman kami met kakabsat ni Sister Gemma Concepcion. Kada ito laeng Domingo 2 days ago. Nagayab ni Sister Gemma ket kunana adda digiti taga Aritaw nga kayat da kabsat nga intuno dumawat da iti friend request kanyak iti Facebook ket awatek kakabsat. So I did kinitak digiti nagnagan ket inawat ko digiti friends request. Daapay dahito gayang panaginadal tayo kabsat, itatang rabi, kan iti rabi iti biyernes, dagiti care groups, iti Aritaw Seventh-day Adventist Church. Ket may sakadigitoy, ket the group was being led of ni Sister Gemma. Ket us-usaran da kakabsat, dagiti panaginadal tayo for the nurture of the members. Ken kastamot din ti panangited iti Bible study kadagiti nga interest na. Agyaman na kakabsat nga ususarin nyo daytoy. Kastoy met dagiti bagbaga digiti daduma kakabsat nga churches. That they need something nga kadagiti care group da kakabsat ket isu iti usarin da. Ket daytoy redemption story nga ususarin tayo isumet kakabsat iti ususarin da nga panaginadal. Kamrunaan kayat tayo ang agdayaw kini Apo Dios kabsat. To our Savior and Lord Jesus Christ. Nga isu iti nangited kada tayo iti panakaisalakan. Nga isu kada tayo iti nangited kakabsat ti inspirasyon. Nga
Daytoy nga aramidin tayo ket agtultuloy kakabsat. Kadawaten tayo nga ni Apo Dios latay ti mangited kadagiti kasapulan tayo. One of His names that I love is Jehovah Jireh. God will provide. Ket iti adalan tayo itatta kakabsat. Tuloy kaday chay aminin nginadadal tayo kadagiti imununan nga lawlawas kakabsat. Ngem nang nungro na immediately kaday jay inadal tayo idi napan ang lawas. Kaday jay balikas nga grace. Malagip yu day jay acronym nga inusar ko kabsat. Nga isu iti inusar ni Dr. Nestor Rilloma. No kasano iti panangipatarus na the meaning of grace. Kuna na God's response at Christ's expense. Adda kakabsat iti kasapulan nga aramiden ni Apo Dios. Anya dayjay. It is a mission not impossible. It is a mission possible. Dayjay nga mission kakabsat isudyo panangisalakan kadagiti managbasol siak ken sika. Ket dayjay kakabsat nga panang kaisalakan tayo inaramid ni Apo Dios ket babaen iti sakripisyo iti anak na. Jesus paid the debts for us. And Jesus died for us. Ket iti napintas kakabsat timbagan na di inadal tayo iti mga panalawas. Dayto nga Dios nga nangirugi iti panakaisalakan tayo babaen iti parabor. Lipasen na kakabsat dayjay nga inrugi na kada tayo. Tapno intun no umayin ni Apo Jesus kadayjay nga may kaduwang nga gundaway. Datayo maamin ket nakasagana. Sirken tayo ti baro nga adal kabsat. I have entitled it Grace for Grace. Apay nga inusar ko daytoy kakabsat. Agsipod ta ni Juan isu itimbagana. John 1 verse 16. Basahin tayo iti key verse tayo kada iti panaginadal tayo kabsat. In His fullness, we have received grace for grace. Anya iti kunana, gapo iti nabaslon a parabor na. Fullness, nabuslon a parabor na. Inawat tayo amin a bendisyon na. When nawadwad a bendisyon nga impaay na kada tayo. Grace for grace. Anya daytoy iti anya kahit nga sawan kakabsat ni Juan, idi insurat na daytoy. Ammo tayo dayjay sao nga His is referring to Jesus. Nga isu kakabsat dayjay buklen dayjay sao nga grace. When adayjay ti Ama, ngem saan ang mabukal dayjay grace kakabsat no saan nga imay ni Apo Jesus ang nagsakripisyo nga agpaay kada tayo ang managbaso. Gapo na isutin baga na kabsat ni Pablo, iti Ephesians chapter 2 verse 8. Basahin tayo kabsat. For grace you had been saved through faith, and not yourself, for it is a gift of God. No alain tayo dayjay panagsisilpo iti balikas kakabsat nga inted ni Apo Dios ken ni Pablo kadaytoy nga bersikulo. Grace insalakan na tayo. Kasano nga naala tayo kakabsat dayjay nga panakaisalakan babaen iti pamati. Kasano met kakabsat nga naited kada tayo dayjay a panakaisalakan babaen iti parabor kunana babaen iti sagot gift nga inted iti Dios kada tayo. Naglaka kakabsat nga ikabil daytoy Ephesians chapter 2 verse 8. Ket adalen tayo metlaeng dayjay sao ni Apo Jesus iti John 3:16. Kunana, for God so loved the world that He gave gift. Anya dayjay nga gift? Kunana, we have been saved through grace by faith. Dayjay nga parabor nga isu iti anak na. Nagbalin asagot kada tayo kabsat
Ngam iti John 3:16 adda iti kondisyon na. Dagijay amamati ken kuana. May salakan. Ito'y matlaeng kakabsat Ephesians adda iti kondisyon na. When grace is a gift. Nga naggapo iti ama. Ngam masapol nga babaen iti pamati, di pamati kada tayo kabsat, awaten tayo dayjay asagot. Kitaan nyo kabsat. Isu nga, no kitaan tayo, saan tayo nga ibaga, nga dagat datayo kakabsat iti nangisalakan kadatay. Isu tinbaganan ni Pablo, nga saan nyo nga insalakan iti bagbagiyo gapo iti inaramid yo. When Jesus gave Himself and died for us as our substitute on the cross, 100% our redemption was paid. Ulitin ka sa. Idi nga intiden iti ama dahil anak na. Idi nga inkararagmet ti anak kuna na ama, in your hands I commit my spirit. Idin anatay, apay anatay, gapukan niya. Kunanan ni Pablo kakabsat, no ulit-ulitet nga panunutan dahil ayat ti Diyos kanya. Umayto dahil panagsidao ko. Umayto dahil ragsak ko. When ken Pablo umayton kuna na dahil tarigagay ko nga mangibaga dahil ayat tapay. It is a transforming power. No kitain nyo kakabsat, kada ito'y nga bersikulo, ibaga na ni Apo Diyos kada tayo nga kakabsat, there are 3 aspects of our salvation. Umuna, we are saved from the penalty of sin. Idinatay ni Apo Jesus. He paid for me the penalty of sin. Iti lugar ko ni Apo Jesus na tayo. Iti lugar na siya katagyan. May kaduang aspeto kakabsat, iti salpan na kaisalakan tayo. We are saved from the power of sin. Awan kakabsat, iti anyaman apan nakabalin, nga makarukat kada tayo kadaya pan nakaadipan tayo iti baso. Malagip ko, dahil may isang babae kakabsat nga she was sentenced by the elders of the church. Usto ka din pa ng sentence na, usto kakabsat because it is written in the Bible. Ngano iti may isang Hudyo nga babae, wenno sino man kadakwada, iti agbasol ti adultery. Dahitoy ang managbasol, mapapatay babaen iti panakaubor iti bato. And that day, they brought Jesus to Jesus dahitoy nga babae. Ket inbagada kakabsat di basol na. Ket inbagada da linteg nga nangited kadakwada iti pagrebengan nga mang sentensya kada ito nga babae. Iti pagayayat ko ken ni Apo Jesus. He is a lover of sinners. Dayjay ti kanayon nga i-accuse da ken kuana kabsat. Apay nga daytoy kunana ket apan makipangan kadigiti managbasol. Apay nga kadwana digiti managbasol. When the mission ni Apo Jesus is He came to seek and to save. Dayjay ang managbasol siya ken sika iti mayna sinapon. Kadayjay nga gundaway kakabsat. Kunana ni Apo Jesus, sino man kada kayo nga awan iti basol na. When isunan to muna nga mangaramid akas ni bagay. Then Jesus knelt down. Insurat na kakabsat idjay daga, dagiti nalimed abas basol dagitoy nga pangpangulo. Kalpasan na,
Hindi nakapanawin digituyin nga pangpangulo kapsa. Kunana ni Apo Jesus, babae, ayan nan digitimang pagpabasol ken. Awandan. She was already freed from the penalty kaday chay nga judgment day. Ngem kunana ni Apo Jesus, uray siya, pinakawang ka. But go and sin no more. Go and sin no more. Salvation gives us the power over sin. Salvation gives us the determination that by the grace of God, the power is in us. Dahil nga babae kakabsat, awan na ganit siya. But there was another part of the gospel. Ngay balay ni Simon, ni Betania, before the death of Jesus. Umay nga garamid ni Simon, iti maysa nga pagragsakan na grand party to give thank you, Jesus. Siguro da dyan kabsat, iti nagparamid ng streamer, thank you, Jesus. Kabayatan nga madama kakabsat kay Jai nga padaya. An unnamed woman. Simret. Dayji inurnong na kakabsat ang nasapulan na akwartana ing gatang na iti nakangimina nga bangbanglo. And then she cried, poured the ointment ijasaka ni Apo Jesus. Christian scholars, Bible scholars ko na dayjay a babae nga pinakawan ni Apo Jesus. Isumat laeng daytoy babae nga napanagyaman ken kuana. Ket kunana ni Apo Jesus isu na gamin she was freed. Nya manipod kadayjay nga basol na. Imaramid kakabsat into no isalakan na tayo ni Apo Diyos. Naglagay pa niyo dito. We are saved from the penalty of sin. We are saved from the power of sin. Kentimi katlo, we are saved from the presence of sin. When kakabsat agbibiyag tayo pailaeng ito'y nalubungan nga ayan tayo. It is a sinful world. Our environment is sinful. Ngamit imi katlong aspeto kakabsat, itipan na kaisalakan tayo, we are saved in the presence of sin. Kasano na ito? At kano itimay sa mga pasto? Sinaludsod na kakabsat, itimay sa mga balasitang ketkunanan, my girl, are you a sinner? Pananakit. Yes, Pastor, wala nang ipabali. When you accepted Jesus as your personal Savior, are you a sinner? Inurore niya Pastor Jay, sungbat na niya balasitang. And then she said, yes, Pastor. Now, what's the difference, my girl? Kung na niya Pastor, tingnan niyo din sungbat na ito yung balasitang kabsat. It is loaded with truth. Kunana, Pastor, I was a sinner before I accepted Jesus as my personal Savior. And I am a sinner when I accepted Jesus as my Savior. I was a sinner running after sin before I accepted Jesus as my personal Savior. And then she said, but now, when I accepted Jesus as my personal Savior, I am a sinner and sin is running after me. Kita nyo kapsat, itipintas na gayam, intunno insalakan na tayo ni Apo Diyos babaen, iti parabor. Sigod, nga agkadkadwa tayo kanday niya baso. Idin nga insalakan na tayo ni Apo Jesus, na isina tayon kaday nga basol, tumakder tayon isanguanan ni Apo Diyos.
Tapay, awanen the penalty of sin. Mikadwa, awanen the power of sin. Mikatlo, when agbibiyag tayo pelayan, but we are now saved from the presence of sin. Idi, kuna na di balasitang, siyak iti kumamkamat pastor kada di nga baso. That is the normal. That is the inclination of man. Ngamitatan kuna na di balasitang, idin nga na isalakan ako, siya kun pastor ti tumartaray, katibasol iti kumamkamat kanya. What a separation. What a transformation. Ngam dito'y matlaang nga bersikulo kakapsat, ibaga na nga damat iti three aspects of grace. If there are three aspects of salvation, there are also three aspects of grace. Umuna, grace gives us our standing before God. Basahin tayo kabsat, Ephesians chapter 1, verse 17. In Him we have redemption through His blood, and forgiveness of sin according to the riches of His grace. Nagpintas kakabsat. Anyalakit din nga bersikulo. It is full of meaning. In Him, ken Kristo Jesus, nga isu iti nangisalakan kada tayo kakabsat. Adda iti pan na kaisalakan tayo babaen iti darana. In Him, adda iti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo. In Him, gapu kadagiti kinaba nang kakabsat, aparabor na, mabalin tayo nga tumak, der iti sangwanan ni Apo Diyos, nga anya, may san anapatag nga anak na. Tapay, denggan nyo man ang kakabsat, itinbaganan ni Pablo, kadagiti kakabsat tayo yay Colossus. In Colossians chapter 1, verse 21 and 22. And you, who once were alienated and enemies in your mind by wicked works, yet now He has reconciled in the body of His flesh through death to present you holy and blameless and irreproachable in His sight. Anya, babaan gayam kadayjay nga parabor kakabsat. Tumakder tayo iti sangwanan ni Apo Diyos, gapu ta insalakan na tayo ni Jesus, gapu ijedara na, nga niya, kunana, idi ganggan na kayo, idi kabusor kayo. Ita, I like the word, and now, bye-bye amday sa unga idi, that's the past. Iti kayat ko daya, yet now. Ita. Anya ti, inbagana ni Pablo kapsat, ita, we had been reconciled. Jay sigud nga na isina. Itatan ket nagmaymay sada manan, reconciled by His blood. Tapno babaen kakabsat kadayjay aparabor ni Apo Jesus, i-present na tayo iti Ama. Una na, Ama, my Father, daytoy dayjay insalakan mo babaen iti darak. Accept Him. There are three standings nga ibaganan ni Pablo. Anya, accept Him holy, accept Him blameless, accept Him irreproachable. Taapay, dayjay parabor kakabsat, isun iti nang kawes kada tayo. Saanen nga daydi, not the past, no dikit diti agdama, iti importante iti Diyos. I praise God kadagitoy nga sa una. Mikadwa nga aspeto iti grace. Grace provide for our daily life. Manan ni Pablo kakabsat iti 1 Corinthians 15 verse 10.
Nagpintas ti kunana. But by the grace of God, I am what I am. And His grace towards me was not in vain, but I labored more abundantly than they all. Yet not I, but the grace of God, which was in me. No ni Pablo kakabsat kadaytoyen at tiyempong ibagana kadagijay akam kameng ti iglesia iti Colosas kunana amok no sino ak idi kunana by the grace of God amok met no sino ak itata. I am what I am. Idi soul itatan Paul. Idi persecutor and murderer itatan maysan nga apostol. Sana in baga kakabsat, denggan nyo tingkugan. But I labored more abundantly. Anya iti kahit nang sawan, no in baga namot laeng ni Pablo kakabsat, nga babaen iti pan ng kaisalakan tayo ken Kristo Jesus, iti Epeso kunana, not of yourselves, apay nga in ni Pablo kakabsat kunana ket I labored more abundantly than amun tayo kakabsatan niya. Nga kabayatan nga bibiyag tayo iti rabaw ti daga when inawat tayo ni Apo Jesus. When adda kada tayon iti parabor, when adda tayon kada tayo ti panakaisalakan kabsat. But the enemy is still working. Kunana ni Pedro, ni Satanas kas lalamay sa anarungsot alyon. Ang umirnger-nger nga sapsapulan na. Whom he may devour. Kit sino kakabsat? Tigang kanayon ko yung bagbaga kadigiti. Akin inadalak either in the church or sino nga tatipapanan ni Satanas digiti barkada na? No. Sino iti papanan na? Si kakabsat ko ti papanan na. Siyak papanan na. Tapay, we have decided to accept the grace of Christ. Isungay ti kunana kabsat ni Pablo, I gladly labor. Kasano di pa ng labor na kabsat? Ngem inbagana denggan nyo haan asyak no dikit di parabor ti Diyos nga da kanya. Tanon ni Pablo ibagana kabsat no sarangtek ni Satanas in my own power I cannot do anything. Ngem sarangtek ni Satanas in the power of the grace of God, Satan can do nothing. Sana inayon kakabsat ko na. And he said to me, I'm now reading 2 Corinthians chapter 12 verse 9. And he said to me, my grace is sufficient for you. My strength is made perfect in weaknesses. Intun kakabsat no makita tayo daytoy anya nga anaramid ni Apo Diyos ken ni Pablo amok no sino ak itatako na ni Pablo amwen tay kumamet no sino tayo ititakder tayo iti parabor ni Apo Jesus nga ti inaldaw apan nagbiag tayo. Grace sustains us, strengthens us, and give us victory. Dati kunanan ni Pablo kabsat that the power of Christ may rest in me. Ay nati power ni Apo Jesus. Intun no makita ni Satanas nga adda kada tayo ni Apo Jesus, Satan becomes powerless. Mikatlo kakabsat ni aspects of grace. Grace gives us the hope for the ages to come. Anya digitin at adal tayo. Insalakan natin ni Apo Jesus babati
parabor. Tumunang aspeto kakabsat iti parabor, patakderen na tayo ni Apo Jesus a kinawusan ng kadayag kinalintag na Jesus will now let us stand bravely in faith in front of the Father, clothed in His own righteousness, holy, blameless, irreproachable. Kit intun mo datay dito yung kabsat in our daily life. When makisarsarangit tayo, we travel, we struggle with sin. But Satan is already a defeated foe. The victor nga ni Apo Jesus, intidnan kadatayo di pan nakabalin kakabsat, and we are living powerfully. Babaen kayo. Now, that grace gives us the hope for the ages to come. Now, what is hope? Among yung kabsat na sa umanam-nam. I remember the agisursuro at iti kolehiyo. I use this as an illustration kabsat. Unang kadigay estudyante, pambihira kayo kung wala, sana lahat kayo ay makakapasa. Sir, ang hirap naman kasi ang test nada. Kaya ko na may, alam ninyo ganito mga anak. Mabuti pa yung sardinas, walang ulo, may pag-asang lalabas. Umisunda kabsat po no. Nakakita kan ti sardinas nga da ulo na. Ngam uray no adday jid lata kabsat, addalat ta tinamnama na nga makaruwar jid lata tadamang lukat. Dayjid lata kat makaruwar. That is dayjid sitwasyon namnama. Iti pamati nga inted iti parabor kabsat. Itid namit kada tayo di namnama tikit kitain tayong ket dayjid masakbayan. And what is that? Ages to come. Iti Ephesians chapter 2 verse 7 kuna na, that in the ages to come He might show exceeding riches of His grace in His kindness towards us in Christ Jesus. When agbibiyag tayo tatakakapsat, ngem agbibiyag tayo nga niya, datayo ganggan na datayo stranghero. Tamapan tayo itinaylangitan adaga ngayon sa gana ni Apo Diyos nga agbayad. When we have accepted that grace, kunana ni Pablo kabsat, saan tayon agang ganaet? You know, strangers don't have the benefits of the citizen. Sabay kang mapan kakabsat iti may sa nasyon nga kasapulam nga da iti visa na. You must go to their embassies and apply for the visa. I am blessed that I was given a 10-year visa in the US Embassy. And I will be very open to you. I was denied many times. Agraduar, di mi kadwa nga anak mi ni Ayan, ijay US. He was staying in Bermuda. He was studying ijay may sa nga university kabsat ijay Minneapolis. Idi agraduar una na daddy, una na I want you and mommy to come and witness my graduation. Napan kami kini Mrs. Rafanan US Embassy. Inted mi amamin kakabsat the documents that we are invited. The university has given a special letter to the consul that we are invited. Kuna na dayjay nang interview kanya mi, very sorry. I cannot let you go. Nagawid kami no papay kami kapsa. Asano nga di ka mo papay ke manok gastuam just for the application alone that it takes money.
Pag mumi kiniayan, katunayan, sorry anak, we were denied. Daddy ko na, uresi ka lang kanina. But I has just been denied. Will I go again? And on the record at the U.S. Embassy in Manila, I had been denied. Tapno patgak kakabsat na dawat ni Aya, napanak man. Again, fall in line early in the morning. And then I was there. I was praying, Lord, if this is your will, please give me the chance to be given a visa. Again, I was standing in front of the consul. Kitain na the consul. Are you Mr. Rafanan? Yes, sir. What's your full name, please? Bagat yung full name ko. Kabil na dyan ni computer. I would like to inform you, Mr. Rafanan, that 2 weeks ago you had been denied. Yes, sir, I know. And what's the reason why you are here again? You had already been denied. Not once, not twice. In Bagak Kabsat, sir, ko na, my son asked me to try again. Please think and put yourself in my shoes as a father, being requested by his son to join him on this momentous occasion, his graduation. Hindi, tungtungtong kaming kapsat, nag-change tayo ko na. Hindi ko na kinita naman na yun. Tuti ko dyan sa lutsod na. Hindi na dinaya gamin, dahil yung passport ka, sa idurun dalat na yung window. I'm sorry, no, kuna na yung console, dahil yung passport mo. Kuna na ka, igay ganan na dahil yung passport ko. Pakita, I can see it through the clear glass. Kasi kasana, duron, atras. But I was silently praying ko na, Lord, if this is your will, iso pagayatang mapasama. And then, when the consult, I guess, Mr. Rafanan, I understand your case. Hope came into my heart. Hindi ba ganang he understood my case? Kuna you can go home now. Your visa will come to you the soonest. I got a visa. Kitaan nyo kabsatan niya. Iti ibagbaga na ni Apo Diyos kabayatan ng agbibiyag tayo. Iti kitain tay kumanday jay kunanda the exceeding riches of His grace. Nga ited nanto kada tayo kabsat day jay. Nga gundaway nga day jay apanagbiag tayo itatan. Na ikarin nga agbiag tayton kakabsat ijay agnanayon akadwa tayon ti Dios nga nangited kada tayo day jay aparabor ken Kristo Jesus. Anyan nga nagpintas ka. In closing, let me use Ephesians chapter 5, verses 25 to 27. Basahin tayo, kapsan. Husbands, love your wives, just as Christ also loved the church, and He gave Himself for it, that He might sanctify and cleanse it with the washing of water by the word, that He might present it unto Himself a glorious church, not having spot or wrinkle or such thing, but that it should be holy and without blemish. Alaam kakabsat na balikas at church. And then put your name on it. Let's do it. Alaam met na balikas at church. Ikabil ko met itinagang ko kabsat. Just as Christ loved Eli Rafanan and gave Himself for him, that He might sanctify and cleanse Eli Rafanan with the washing of water by the word, that He might present unto Himself Eli Rafanan
without spot, without wrinkle, without blemish, and all. Parabor day ka kakabsat. Mamanyan, parabor day ka. Inayat nga kaniya po Jesus, akas ti panagayat kumay-timay sa alalaki, kadagya asawa ng babae. Nang nangruna pa'y, tapay inted na itibagi na nga agpaay ken ka agpaay kanya. That is grace. Grace is the expression of the love of God. Daytoy kakabsat, dayjay ibaga na grace for grace. Insalakan na tayon babaen iti parabor. Pagbiyagan na tayo itatababaen iti parabor. Ket isagana na tayo nga agpaay kadayjay agnanayon babaen iti parabor. Grace for grace. It is not a cheap grace. Nga dayjay cheap grace ibaga na. When insalakan na kan ni Apo Diyos, mabalin mong aramidan itinyaman na kahit maramidan. Even disobeying the word of God, it is not grace. Kitain tayo kapsat, nga inton no ni Apo Diyos pakawanan na dayjay ang managpaso. He will present it akas dayjay baga na iti glorious church, without spot, without wrinkle, na santuan. Awan pa. May the grace of God be working in us today. And may we experience grace for grace in our daily life. Dinawat ko kabsat iti maysa nga balasita ni E.J. Casildo nga isu iti agkanta katatayo. And then after her song, we will pray. My heart is so proud, my mind is so unfocused. I see the things you do to me, as great things I have done. And now you gently break me, then lovingly you take me and hold me as my Father, and mold me as my Maker. I ask you, how many times will you pick me up when I keep letting you down? And each time I will fall short of your glory. How far will forgiveness abound? And your answer, my child, I love you. And as long as you're seeking my face, you'll walk in the power of my daily sufficient
Thank you very much for that special song. Kararag tayo. Agyaman kami ama, kadagitoy apaset na pagkagasa. Anyan nga nagdakkel itanong. Saan mo akinita o Diyos digijay nga baso nga naramit ni? Digijay apan nagsalungasing ni kadigiti pagayatam kadigiti linlinteg mo. Inted mo Diyos iti anak mo, yaman kami kanya mo Jesus. Inawat na data na misyon, umay na kami sinapol, umay na kami nginsala. Kahit gapo iti panangisalakan na kada kami o Diyos, gapo iti parabo. Intunda na kami, ihawat na kami sa mga akas iti may sangasang na dalusan, na santuan, awang pagkukuran. Dawatin ni o Diyos na tulungan na kami kumababa at tinasangkong Espiritu. Nga pagbiyagan mi deta na sangkong Diyos. Nga maminsan pa ay gurain ni iti baso. Ket maminsan pa ay ayaten ni iti nasantuan alinteg mo akas iti kunanan ni ang Jesus. No ayaten da kumpalin mo. Dadayi pa nagtungpal ni o Diyos iti bilbilin saan nga isu ti aramid apan nakaisalakan ni. No dikit di isu Diyos iti maysa nga aramid nga isu gaya men dayde parabor nagtitiyak kada kami insuro da kami ng kumpal. Tulungan na kami nga o Diyos. Bendisyonam dagiti kakabsat buami nga nagadalitan. Ti parabor mo kumay iti agari kadigiti panagbiag ni. Yaman kanila unay, itinagan ng Jesus. Amen. Bag nga rabi tayo, mami ng kakasal. Nga po Diyos, di magbindisyon ka naman. I'm excited because I have already prepared the other parts of the series, all about grace. Kahit no kasanot excitement ko, kasi check ako mami ng kakasal. Niya po Diyos, babanti parado. Iti makiat, dapat na kayo. Manipod itata, hingga na ito. Ay ayatin na kayo na ang Diyos. Ay ayatin na kayo. Bagarabitan